Päivitti tegin omaette proovi ja harjoittasin neid fraase ja kohti, mis, kuidas ma kavatsin seda neid laule esitada. Kui pikalt te üldse laulmisega tegelenud olete? No ma olen tegelenud alates keskkooli 9. klassist, kui häälemurra sai läbi. Siis ma hakkasin soolot laulma, seal oli üks matemaatikaõpetaja Heino Johansson Mustvees. Ja tema saatis klaveril ja siis ma käisin kinos ja kuulasin kinost laulud, kirjutasin need üles. Seal olid Kalmer Tennosaare laulud ja Georg Otsa laulud ja niimoodi ma need siis endale selgeks tegin ja laulsin koolipidudel. Hiljem ma sain siis mees koori sisse, aga seal ma olin koorilaulja. Ja ma solistina pole palka teeninud, kui arvatakse, et me oleme siin profid, teatud mehed. Siis me oleme profid koorilauljana küll, aga solistina pole iialgi palgal kuskil olnud. Ja kes teile tänastest esinejatest endale kõige rohkem meeldis? Kuidas ma seda nüüd, et ma ei teaks liiga kellelegi, siis ma seda Aleksandrat imetlen. See on imeks pandav, kuidas ta suudab nii kõrgeid noote veel selle seas laulda ja nii musikaalselt. Muidugi, vanadus teeb oma töö meil kõigil. Aga Aleksandra on väga papper. Kas on, kui tervist ja jaks on, siis on plaanis ka tuleval aastal osa võtta? Absoluutselt. Ma mängin tennist ja hoian ennast heas vormis. Ma olen sama kaalu, kui olin keskkooli 8. klassis. Oh,
palju õnne kõigepealt sulle. Mitmendat korda sina siin võistlusel osaled? Mina osalen kolmandat korda. Ja mul on tõesti, ma olen saanud siit väga hea emotsiooni kohe esimesest käigust peale, et ma tegelikult, kui mul tuli see mõte endal, et äkki ma prooviks, äkki mina ka saan hakkama sellega. Laulmisega ma olen ikka tegelenud hästi ammu, aga sellest ajast, kui ma nagu sain hakata laulma Lõuna-Eesti Pimedate Ühingu estraadiansamblis Fööniks, sellest ajast on nagu läinud paremini ja tõusvalt, sest minu ümber on väga head muusikud ja kes annavad head nõu ja arvestavad ka minu soovidega. Siis kui su ümber on head inimesed, kes sinusse usuvad, siis see annab ikka tohutult energiat ja soovi sellega edasi tegutseda, et sellepärast see tänane sündmus siin oli, ma ei oleks küll seda tõesti uskunud, mitte iialgi, et selline asi võiks juhtuda üldse.